Hello, mi gente linda, Dios me lo bendiga un ratito mecánica. How you doing, my people? God bless you a little bit mechanic. In this case, we have this Mazda 2010 truck CX-9. CX-9. En este caso tenemos este Mazda del 2010 CX-9. En 2010, el caso que tenemos es que el cliente se queja que no tiene luces al frente, la luz no está trabajando e intentaron arreglar ya que una luz prende, la de allá y la de acá no está prendiendo. Entonces cambiaron los focos, todos los cables y todavía sigue sin prender. Entonces un problema eléctrico, entonces ella quiere solucionar eso. So the case is headlights are not working, I think. One the passenger front is working, but the driver not. So they already tried to fix it, but they couldn't do it. So it's an electrical problem there, and we figure out. So we continue, guys. Vamos a chequear. So el único código que yo tengo aquí es este, pero no está relacionado al caso. So the only code that I do have in this case, I do have this one, but I don't have nothing else in there. We can guide me in there. Nothing in here, nothing. So I had to do check it manual on there. Como ven, no tengo ningún código ninguna dato que me pueda guiar en este caso. Vamos a tener que hacerlo manualmente. Entonces vamos a darle, mi gente. Vamos a ver, vamos a chequear la queja del cliente. So let's check it, guys, and let's see what we can find in there. Como pueden ver, mi gente, esta es la queja. Esta luz no se prende. Está trabajando bien. Esta es la que no se prende. Entonces al otro lado ustedes pueden ver que esa sí se prende. So as you see, my people, the customer is having a problem with this headlight in there. It's not turned on. They already tried to fix it, so I don't know what they did, but we check it, guys. Vamos a chequear, mi gente. Ok, mi gente, ya indagando. Alright, my people, we're already checking here. So I already found the problem here, so I'll show you. Let me see. Vamos a mostrarle, mi gente, ya encontré el problema. Entonces aquí tenemos el cable. A ver si puedo enfocarle. So here we have the cable in here, the connection for the headlight. So we had the ground, but on the positive we have nothing. No ground, nothing. Even we don't have voltage in there. If we don't have ground, we don't have voltage. So I'll show you on the other side. Como ven, ahí no tenemos tierra en el positivo ni corriente. Y vamos a mostrarles acá. So I'll show you here the other side. So here is. So it's supposed to be like this, both sides, you see, but I'll show you when to turn it on. Let me turn it on. Vamos a prenderles para que vean de lo que les hablo. Tiene que darme positivo ahí, entonces vamos a enseñarles. Entonces ahora mismo yo debería tener positivo aquí. I do have positive in there. Como tengo positivo y acá negativo, entonces vamos a chequear al otro lado. So let's check the other side. Some messing here, so hold on. All right, let's see. Let's get it. But we have nothing. And the positive, we had nothing. So now I need to figure out what's going on here. So como ven, no tenemos nada. Entonces vamos ahora sí a indagar, empezar el diagnóstico. Ya una vez comprobada, duplicada la queja del cliente, entonces vamos a proceder ya al profundo, al diagnóstico.
entonces a ver con qué nos topamos. So let's proceed with the diagnose. We already find a problem. We duplicate the problem. So now we're going to check. Alright guys, that's it. And let's see what we can find. Vamos a encontrar, mi gente. Ok, mi gente, ya chequeando, estamos chequeando ya todos los componentes. Entonces aquí encontramos el problema. Aquí tenemos un fusible quemado. Todos los demás están bien. Ahorita vamos a aprender a ver si nos llega la corriente ahí. So as you see, my people, we already find the problem. There's a fuse, but we need to figure out what's going on there. There's a short circuit on there. So I'm gonna turn around and see we receiving power in there. Vamos a ver si recibimos el poder. Entonces, so yeah, we do. And so si estamos recibiendo el poder, pero tenemos que ver si qué está pasando ahí. So we need to figure out what's going on there, guys. So let's remove that thing in there. Vamos a remover el fusible. So what's this one, right? Alright, see. Alright, let me bring another thing. Vamos a hacer otra cosa para sacar. Okay, this is the fuse, so I don't know if I do have this fuse in the box. It's different one. Aquí está el fusible, no sé si el fusible el otro va a funcionar para este porque es diferente. Pues vamos a probar. So let's try it, guys. So it's not the same. The amps are the same, but the thing the fuse is different. Los amperios son los mismos, pero como digo, el fusible es diferente. No sé si de carro tenga reservas. Voy a chequear adentro. Entonces ahorita ya debería tener voltaje en los dos. So let's check the voltage now. A ver acá. Ahora sí tenemos voltaje. Entonces ahora sí debería prender. Entonces vamos a poner los focos. Entonces vamos a probarla. So let's try it, guys. Let's put it back, everything, and let's see what's going on. Vamos a ver qué pasa. Entonces ya miren, ahora sí está trabajando como se debe. So here you are, my people. Now it's working as supposed to be. But the thing is, we need to pay attention. How is the voltage in there? There's a short circuit in somewhere. That's why the fuse got messed up. So if this on doesn't mean it's fixed, you know, because if it is a short circuit somewhere, we be blow the fuse again. So como ven, mi gente, ya están trabajando. Entonces no quiere decir que ya esté arreglado, porque vamos a chequearle bien, ya que puede haber un cortocircuito y eso esté quemando los fusibles. Este fusible no es de aquí. O sea, es de 15 amperios, pero no. Miren, ahí se apaga. So see, it's off, on. So that fuse is not from there. The fuse is different as the original. So I double check it inside. They have another one for the same design in there. If not, I leave it like that until I find another one that's similar, you know. It will have no issues because it's the same. It's same, you know, amps in there, and never change the amps in there. Put the same amps. So como ven, como digo, no tiene que dar ningún problema porque es el mismo fusible de 15 amperios, solamente es diferente diseño, es más grande, el otro es más pequeño. No debe haber ningún problema. Solamente si hay un cortocircuito se va a quemar de nuevo, entonces eso es otra cosa. Entonces por eso ahorita vamos a chequear bien y ya quedaría todo por este caso. Fusible, pero hasta ahora no podemos dictaminar bien por qué se quemó el fusible. Entonces ya vemos trabajando. Entonces vamos a ponerle para atrás y chequearle bien y termine ese diagnóstico. Gente, ya acabamos. Vamos a probar. No veo nada raro, solo vi el fusible quemado, pero vamos a ponerle
como decir, vamos a estarle dando seguimiento, decirle al cliente que si pasa algo que tiene garantía, está garantizado, no podemos hacer nada más porque no se ve nada más raro, no se ve que nada esté afectando. Entonces si en todo caso se apagara esta luz, entonces procedimos, pero hasta el momento no se ve nada raro, de verdad. Entonces se le va a decir así al cliente que no se preocupe, que si todo caso pasa algo, se continúa con el diagnóstico, pero hasta el momento todo está bien, está trabajando, no se ha quemado ya el fusible. Entonces no sabemos qué pasó ahí, pero lo que sí, que todo era un fusible. Muchos dirán, ahora es algo tan sencillo. No es como ellos piensan. ¿Por qué? Porque cambiar fusible va gratis, pero el diagnóstico es diferente. Entonces nunca se puede garantizar al 100%. Uno tiene que dar garantía al cliente. Cualquier cosa pasa, uno se le prosigue y no se le cobra nada más, simplemente se prosigue el diagnóstico. Entonces por ahora no podemos seguir porque no se ve nada malo, no se ve calvaría defectuosa hasta el momento. Entonces toca darle y quedar en observación. So as you see, my people, now is working. So there was a fuse, but we don't know for sure what happened there. We wait, we keep observing, you know, this thing in there. The customer has warranty. Anything happens, if the problem, if you start doing the problem again, the customer has warranty in there with no charge. So proceed with checking what's going on. But for now, I don't see nothing else. So no cable, nothing there. But as I told you, let the customer know everything is warranty. So that's it, guys. That's all I can show you. I will see you next time, a little bit of mechanic. God bless you. Jesus is coming. Como ven, mi gente, eso es todo lo que les tengo. Será hasta la próxima ratito mecánica. Dios me los bendiga. Jesucristo está viniendo y los ama. See you. Bye.